Ой, сан неӀ яц. Лера, неӀ сан тӀера ма йолча, перепутать нанас да, сайна гумеш неӀ яц, чоша, хозяйка шоколад я, эл, шен чемал шоколад я, шо десо. Это ва чо ортур. Ну да, давай. Давай. Гайон, мел дика цӀийнда ву Адам, чу вохуш, я зудчун шоколад бе яц, шоколад кеш мо. Ахь я нисан цӀа. Алила, ю, хьан неӀ туьйху кхазар. ХӀара неӀ цхьаьна тӀе долуш, дай путать еш, ма чӀогӀа юьхьӀаьржо ву со, дала. Хозяйка, чу вохуш хьайна, печенье ша, печенье ша, шо, шо, шо. Жим внимательно хила ма дац, ладно. Давай, давай, Артур. Да я так коробка печенья бе яц, мел чӀогӀа йоху внимание ю хьайна. Ай, внимание. ХӀара неӀ хийца-хийца, да, вош путать еш, Артур, хьо вош хьийзаш хийтира валла, чу вохуш, хьо чемал мерси эца, хӀара эцира, цо са сер даьккхина, дахар бахьана долуш. ХӀара яхьаш вай неса, чур-чур, мегар дора, портхала вуьца. Сумар де, хьан боламас бийр боху. А? О, Адам, хьан неӀ хилли? Представь, де, эца хозяйкан самине чур букет эца, са хазнек, са мукъда, са жим. Представь, де, дверь перепутал. Хуьлуш хӀу, Адам, давай, Ӏадика йойла. Давай. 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 Адам, иштта палхар бу ца моьттура, суна къинтӀера вала, брат. Ха? Хьаета. Ха? Чо, марша ло, Адам. Давай.